Esther bung 2. Esther kumpinu hong hi. Hiai thilte zohin kumpipa Ahasuerus thangpaihna lungkimsak a omin Vasti bang ahia ahih, a siatna dia bang ahia thupiak chih a thei gige hi. Huchiin a na sepsak kumpipa sikhaten a kiangah, Kumpipa adingin nungak siangthou tuailai melhoih a kizong henla, kumpipan a gama bial tengteng ah heutu sep hen. Huaiten nungak siangthou tuailai tengteng Susa inpi ah numeite in ah, Hegai kumpipa michilgeh numeite kempa in a hon pi khawm theihna ding un. Huchiin siansakna dinga thilte uh amau kipe leh. Huchiin nungak kumpipa lungkimsak pen Vasti sikin kumpinu hi hen, a chi uhi. Huai thil in kumpipa a lungkimsak a, huchibangin a hita. Susa inpi ah Juda mi kuahiam a min Mordekai, Jair tapa, Simei tapa, Benjamin mi a om a. Amah bel Jerusalem akipan Babulon kumpipa Nebuchadnezzar in Juda kumpipa Jekonia a pi mang a om salte toh a pi mangin a om hi. Amah Hadassah, huai tuh Esther a paneu tanu, a kempi ching ahi, a pi ching hi. Aman nu leh pa a nei kei. Huai nungak a kilawmin mel a hoih hi. A nu leh pa a sih un Mordekai in a tanu dingin a la hi. Huchiin hichi a hong hi a, kumpipa thupiak leh a thubawl a kizakin nungak tampi Susa inpi Hegai in a kaikhawm a, a om lai un Esther leng kumpipa in ah Hegai numeite kempa nuai ah a hong pi uhi. Huchiin nungak in amah a lungkimsak a, ama deihsakna a ngah ta a, aman siansakna dingin a thilte amah a pe pah a, a tantuante toh amah a piak ding a kilawm. Kumpipa in akipan nungak sagih toh amah leh nungakte numeite in ah a mun hoih pen ah a suan ta hi. Esther in a hihna a genkhe kei a, a tanaute hihna leng a genkhe sam kei hi. Mordekai in lah genkhe lou dingin amah a thuhilh ngal a. Huchiin Mordekai bel mi nitengin numeite in mai ah Esther in bangchiin a hih zel a, bang a hong chi dia chih thei dingin a hoh zel hi. Numeite adia dan dungzui a kha 12 mura thau toh kha guk gimnamtui toh, kha guk leh numei siansakna ding a thilte toh huchibangin a siansakna nite a hihkim a, a om nungin nungak chih kumpipa Ahasuerus kiangah a va lut hun un a tungta uh, a tungta hi. Nungakte kumpipa kianga a lut chiang un kumpipa in a hohpih dingin numeite omna akipan a deihdeih uh piakin a om uhi. Nitaklamin a pai a, a zing nawnin numeite in hih nihna ah kumpipa michilgeh Shaashgaz meite kempa in ah a hong kik a, kumpipa amah ah a kipak napiin kumpipa kiangah a hong lut kei a, a min a sapin a om hi. Huchiin amah a tanu ding a lapa Mordekai paneu Abihail tanu Esther kumpipa kianga a va lut hun a hong tunin Hegai kumpipa michilgeh numeite kempa a sehchih ngal louh bangmah a kan kei hi. Huchiin amah ente tengteng mitmuhin Esther deihsakna a tang hi. Huchiin Esther kumpipa Ahasuerus kianga kumpi in ah a kha 10na Tebet kha a vaihawm kum sagihna kumin laklutin a omta hi. Huchiin kumpipan numei tengteng a sangin Esther a it a, nungak siangthoute sangin a mitmuhin hehpihna leh deihsakna a tang hi. Huchiin a lu tunga lallukhu a koih a, Vasti sikin kumpinu dingin amah a bawlta hi. Huchih laiin kumpipan a vaihawmte tengteng leh a sikha tengteng adingin ankuang thupi Esther ankuang mahmah a luita a, bialte kiangah khawlna a bawl a, kumpipa siamna bang zelin thilpiakte a pia hi. Mordekai in kumpipa hinna a hon dam. Huchiin nungak siangthoute nihveina dia kaihkhawm a om lai un Mordekai bel kumpipa kongpi ah a tu hi. Esther in a tanaute leh a mite hihna a gen khe kei, amah kiang a khanlet a om bang takin Mordekai thupiak bangin a hih hi. Huailaiin Mordekai kumpipa kongpi a a tut laiin, kumpipa michilhgeh lak a nih Bigthan leh Teres kongkhak ngakte a heh ua, kumpipa Ahasuerus tunga khut kha dingin a zongta uhi. Huai thil Mordekai in a thei a, aman kumpinu kiangah a theisak hi. Esther in Mordekai minin huai kumpipa a hilhta hi. Huchiin a thu a kikan leh huchibang ahi ngei chih a kimu khia a, a nih un singdawn a khailupin a om uhi. Hiai thu tanchin gelhna bu ah kumpipa ma ah a kigelh hi.